Bak watée seupôt kutika jibang, beudôh jak seumbahyang agam ngon dara. Ya, ya. Meunyoe nyan geutanyoe tinggai, alamat malang udeb lam donya. Kareuna geutanyoe inong ngon agam, peuneujeuet Tuhan ateueh peurmukaan donya. Na nyang ladôm inong, nyang ladôm agam, nyang ladôm hai subang, na cit nyang kontra. Beumacam-macam cara, nyan peuneujeuet Tuhan. Tapi oleh sabab nyan tasyukur beuna. Nibak teupot nyoe wahé rakan meunoe keu macam kamoe duek dua. Ya. Ha, bak nyoe walaupun kalon nyoe tabi-tabi itam. Cit tabi patang wahé syedara. Tapi insya Allah, hai Teungku Sultan, bukan itu pandangan geutanyoe di mata, tapi geutanyoe pandang hati di dalam. Iya. Putéh ngon itam tinan meunyata. Oleh sabab nyan wahé rakan, nyoe tam lagu saboh inoe. Peue lagu kheun? Iya, lagu barang gapu jeuet, oh, Syekh. Sabab meunoe biasa lagu-lagu tinan kan lagu Aceh. Lagu Aceh. Ah, sabab ureueng Aceh kalon ladôm nah. Hai na siawak jih. Iya. Ah, menurut nyan lagèe abah jih. Lagu arti lagu Aceh, eh? Lagu Aceh. Peue lagu tabah saboh? Lagu Aceh, lagu awai lé kiban? Awai. Jeuet. Lagu awai pih jeuet. Lagu awai pih jeuet, lagu inoe pih jeuet. Nah, ataupun nazam-nazam nyan pih jeuet. Ah, lagu nyan mantong, lagu Said Jaya. Said Jaya, lagu. Ah, lagu Kapalo. Kapalo. Oh, Kapalo meunan. Nyan mengingatkan masa-masa sebelum tsunami, Syekh. Betul, betul, Kapalo. Jeuet. Ah, mungkin lagu jih, cuba lôn ba saboh lagu Kapalo, lagu Kakanda Said Jaya. Nyoe beulaku apa adanya, eh. Apa adanya. Apa adanya dengan kondisi hana musik. Betul. Dan kepada penonton mungkin hanjeuet telepon uroe nyoe, Syekh. Hanjeuet uroe nyoe. Karena ya, bukan karena uroe nyoe hana teubuka telepon, nah. Ah, hana buka uroe nyoe. Oh, uroe nyoe tidak kami buka telepon. Okey. Uroe nyoe khusus neupantô mantong. Ya, meunyoe na pantôn nyang ka neutuléh atawa sastra, neusimpan lé ka nyoe, Syekh. Simpan lé, enteuk insya Allah ukeue. Ya, insya Allah ukeue. Oh, ka leungka nyan. Ka jeuet telepon. Ka jeuet telepon. Ya, okey. Kapalo nek, kapalo palo, puyang nek yublo, ulôn ka tuwo. Yublo bakong nek kadang ubat gigoe, meunan lôn puwoe nek lôn geuseurapai. Kapalo nek, kapalo palo, lupah le moto nek bak jalan raya. Beutôi. Maklum ulôn nek lagèe meulumpo, gara-gara si bajoe lôn ka dijok ganjai. Kapalo nek, kapalo palo. Ya, beutôi. Puyang nek yublo, ulôn ka tuwo. Yublo bakong nek kadang ubat gigoe, meunan lôn puwoe nek lôn geuseurapai. Kapalo nek, kapalo palo. Berarti salah bloe, wah. Salah bloe. Salah bloe. Jadi gara-gara tapiep ganja. Ah, mumang. Ah, mumang. Maka jih dilarang untuk bakong nyan. Betul, untuk hal nyan cit hanjeuet. Betul, betul, maka jih dengan, maka jih pemerintah termasuk ureueng syik di rumoh, ya, Syekh, betul, ya, bantu. Memang dalam Al-Quran pun geularang, Syekh. Nyang geujok, nyang geujok. Itu bukan mainan. Bukan mainan, karena meusokolo ujong jih. Ya, karena dengan tapeugöt nyan, ya, nan merusak gob. Merusak, betul. Apabila tanyoe ka lheueh tameukawen, nyan inong-inong roh tapoh na lheueh. Beutôi, Syekh. Ha, maka oleh sebab nyan tapeugah bak pemirsa ban bandum. Ya, beutôi. Keunan bèk toe tanyoe. Bèk toe. Jangan dekati dengan hal yang tidak baik. Ya, dekatilah dengan perbuatan baik. Perbuatan baik. Göt. Ha. Ma meunyoe hana baik, keu hana göt. Ya. Ya. Siringgit dua ringgit lôn tuka ngon rupiah. Oh, ka jeuet keu rupiah barô dek lôn jak bak gata. Ya, ya. Seulat Malaka ka lheueh lôn arong, dumnan keudi lôn sayang keu gata, u bumoe Aceh tujuan di lôn, lôn jak bloe paon keu sidroe dara, dara that mamèh lagèe boh lam ôn, peunawa jantong até nyang luka dari nanggroe Malaysia. Jiôh jak. Iya. Oh, jak keunoe. Jak bloe paon. Jak bloe paon untuk nyoe, untuk bungong di Aceh. Untuk bungong di Aceh. Iya. Jadi jiôh cit neujak, Syekh. Lahai do, do da idang. Seulayang blang putôh taloe, silat Malaka lôn jeuet meurang, lôn jak pinang dara Aceh nyoe. Iya. Meuguna lagu awai rupari. Hah? Meuguna, na. Meuguna. Peugah nyoe. Iya. Nyan lagu awai. Lagu awai. Mami inoe mungkin bak awak aneuk-aneuk muda inoe kan. Nyoe ka laén-laén. Memang kana pakon masa berubah. Iya, lagèe lagu awai cit na cit. Lagu apa? Watèe lôn jak ban, watèe lôn jak moto Banda Aceh Medan, bak thôn 86 lôn turi gata. Ya, betul. Ya. Oh, ya, Bidan Langsa. Oh, Bidan Langsa. Ah, cewek bidan. Syekh hati teuingat. Betul. Keuban teuingat. Nyan lagu Aku Aku Tela. Aku Tela. Lôn deungoe beurita haba nyang gob kheun-kheun. Ya. Bak 3 uroe buleuen adé peugah pesta. Sedap. Gata geupeukawen ngon peumuda laweueng. Tatung han tatung seulangké teuka. Meunan bak nyoe. Iya, beutôi. Keubeuka geuikat ka siap deungon seung, ka geuundang ureueng geumeukeureuja. Seutiap payah ulôn nyang cah uteuen, óh abéh gleh naleueng, pakon gob seumula. Oh, sedih that. Sakét that peugah. Sakét that, nyang coh ujong. Kalau boleh. Hadir mandi ke puja. Ah, lah pun dah peugah. Alah, nyoe pemirsa, mungkin penonton di rumah mungkin merasakan lagèe Syekh keu meunoe. Nah, memang. Tapi yang penting bèk patah semangat. Bèk patah semangat ni ureueng agam. Hanya putuh seribu, apa dan? Putuh seribu ke bah ke? Mati seribu, tumbuh seribu. Tumbuh seribu. 2000 berganti. 2000 berganti. Hilang 1000. Iya, lagèe geukheun lagu Dek Mata Biru. Dek Mata Biru. Iya, nyoe Bang Kribo. Iya, iya, iya. Bang Kribo nyoe awak sideh cit, Bang Kribo. Si tangke bungong hareuem bèe mangat, tapandang nikmat peunoh pesona, dara Portugis si putéh luman, turunan barat di Lamno Jaya. Ajan tabaca u Aceh Jaya, tasinggah siat di Lamno Jaya, dara Portugis si putéh luman, turunan barat di Lamno Jaya. Abad keu-14 dudoe óh lheueh nyan, teuka angkatan meureuhom daya, Portugis tiplueng laju lé rijang teuka. Tinggai di barang maksud jih keuneuk kheun. Betul. Ya, nyan lagu Bang Safiri Lamno. Oleh sebab nyan, wahai rakan, ya, meunoe keu meunoe, wahai syedara. Ya. Karena meunyoe panyang le that tarampo, wahai rakan droe piôh syedara. Alhamdulillah, rahmat mungkin goh seudeutoe, ya, untuk Teungku droe meusambong teuma. Teuma. Okey.